Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, MCA wa Tala, Jackson Ndaka, nĩwamwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo ĩũlũ wa kũkitana na ũlũsani vaa Kenya. Ndaka eweta kana nĩ ũndũ wĩ na makũlyo kwona masavu me ĩũlũ ma mĩtũmĩle ya ilovia nthĩnĩ wa ovisi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, o yĩla ene nthĩ mavinyĩĩwe nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ĩngĩ nĩwaweta katĩ wa ndongoi nene sya kĩũteti vaa Kenya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nowe ũte na ndoto kana ũte na ndono ya maũndũ ma ũlũsani, na ve waĩlu ene nthĩ maendee ũmũkwata mbau avĩndũe ũtongoi wa Kenya. Boniface. Jackson Ndaka aweta kana ve na wonany'o mwĩanĩu maũndũ ma ũlũsani maendee na ĩkũmbĩla nthĩ ĩno ya Kenya na kwĩkĩa mĩi kana mĩsingi mĩlũmu. Na ngelekany'o nzeo nĩ maũndũ ala maendee na ũkũsĩĩwa kwĩ mũtongoi wa nthĩ ĩno kana President William Ruto ĩũlũ wa masavu ma ilovia ila wĩthĩĩtwe aitũmĩa nthĩnĩ wa ndambũka syake, makoani ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya katĩ wa maũndũ angĩ mate na ũnĩko kwĩ mwene nthĩ. Na yĩimũ yĩla yĩendee na ũthĩny'a Kenya no yĩla yĩimũ ya corruption. Na nengĩ wasisya mathangũ ũmũnthĩ nĩwona ndeke ya kuma vaa kũthi Ethiopia ĩ cost 1.8 million ĩla ĩnaendete na president. O na mũkeka research yĩana ata, kuma vaa kũthi Ethiopia, vai ndeke yaĩle ĩthe ĩ cost 1.8 million. Printing ya mathangũ make ma State House kĩla mũthenya nĩ milioni 2. Controller of budget, nĩmũkwona mbesa ila syĩawa tĩkovaa daily kĩla mũthenya ũndũ siana. Na president, of late, nĩtũnonie e very active, ndokitana na corruption. Ko selective, ndambĩĩe ovisinĩ kwake, nĩ kana tĩmanye nũkũthũkũma wĩa ũla waĩlĩte kũthũkũma. Nũndũ ketha nĩ corruption, he should start cleaning his office. Nũndũ aĩle come publicly, akatw'a nĩ ndeke yĩva ĩsu ya 1.8 million, akasyoka ĩngĩ akatũtheesya mathangũ aa maprintiawa ma 2 million nĩ mathangũ meva, nĩ kenda tĩmanye nũkũkitana na ũlũsani ndamini. Aendekethya vata wa kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya, aweta kana atongoi ala onthe mekũkita ivĩla nene vaa Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka no ũte na mavuku mathũku kana maũndũ ma ũlũsani na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. Kwĩthĩwa kũvika vau mwene nthĩ avinyĩĩkĩte mũno nĩ ngalama ya kĩmĩkalĩle na ala me kĩvĩlanĩ mayĩsilya ĩũlũ wa thĩna ũyũ. Kĩla kĩngĩ twakombea the presidential candidates ila syũkĩte syĩtya kĩvĩla, evo na mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwasisya nginya vu twavika, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka no ũtaawetwa na ũng'ei vandũ, ethĩĩtwe e mweũ ta vamba. Na wasisya nthĩ nĩtwonie o the last 3 years vala nthĩ ĩvikĩte. Mũika attribute mũno mwasye kũtheea kwa mũtu, aĩ ũnatheeie nũndũ wa subsidized fertilizer. Kũka akaema ũnenga no, akanenga no fertilizer ya kũya makua ĩ, i mbemba nĩsya. Mbemba ii nasiie nũndũ wa Ngai ũnatwendie mũno vyũ na atũnenga mbua adequate. O na ngũlya athaithi makalika makanisanĩ, makavoya Ngai mũno, nĩ kenda Ngai aendee na ũtũnenga mumo wa mbua, nĩ kenda tĩthe na kĩmeu kĩseo, na kenda twĩthe na ngetha. Na kumana na kĩĩ nĩ kana kũnenga ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka vinya, Ndaka nĩwaweta kana no nginya atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba mavete ngusanĩsyo ikonetye ũteti na ũtongoi, nĩ kana kũkwata ũtongoi mwaĩlu wa kũveta nthĩ ya Kenya thĩnanĩ ũla ũmĩkũmbĩlĩte. Na ndikũlya ene nthĩ ma Kenya na Ũkambanĩ w'onthe, tiekanei na siasa sya mũaanĩko. Na kwa yu, ta kĩvĩla kĩla kĩ Mũmbũnĩ North, nĩmũkũlya kwa ndaĩa, Akamba ma Mũmbũnĩ North, inyw'onthe tumĩle kwa wingĩ, na tũinenga kĩvĩla kyu tikiti wa Wiper, tũinenga mũndũ ũla ũkwete tikiti witũ wa Wiper, nĩ kenda tĩendee na ũmake mwana witũ strong, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtamũ front ta candidate strong, avĩngane na mũsumbĩ ũla wĩvo. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa ũtalo ũla tĩendeka twĩ naw'o, wĩse ĩthĩa ona Kalonzo ndai mesanĩ, nũkwete kula, easya ena kĩwango kĩĩ, nĩ kenda naitũ wĩse ĩthĩa no apromotiwe na ala angĩ kana akasukumwa na ala angĩ, akatw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.